Totole se fulu mai lua tau sanga ua umona mea I le tele o fofo ai le ina lolo lava ua iei loa ina ele ai se suina mai o whaapea me ai o le apa I atu I ai Yesu o le ama lolo ai nai ai se tina na mai puna totole se fulu mai lua tau sanga Mana mea I le tene o fofo ai ne I malolo lava ua iei loa ina ele ai se suinga mai o whaapea me ai o le apa I atu I ai Yesu o le ama lolo ai e whaamaori lava o whitalaina ua omi loa ina o lohu Te leo leo ina o mea o te le malama lamai le atu atu pea I o a ao wa o ino aina o mea nai te mawhaia e wha a maori na wau te leina wa o ino aina o lohu ola e te leo leo ina o mea o te le malama lamai Hallelujah. Ia le atua ni vai ngole aso. Ma no le soifua muia. Tatou ainga. Ia o le whanau pele le atua. Ia me leifua mai whanunga le leo nei aso fau mai le li. A talo whatu fōi le au whai ngā luenga tofia le atua iso se whata whai taulanga. Ia leo ua tatou iai le whauawina o tatou awanganga. Ia mai lawa I le tai awa na leila se ia pa ia mai foi nei taimi ia ia le tua I lona alofa ma lona Galilei ia fai ona toi tai na mai lo to soifua lau le lei maso mato nei ola ia iona au mafana amen ia tonu naua e sila mai foi nei aso ia leua mase lua atu ma le sunga ia le atinu ia wale whaawawina o tatou asi singa I ngase whapitoa ia ono ua le paau mai le tama whaife au ia fiu ia ono nisi fo I o tuto nia whale ainga ia e taitonunga ia
o le galuega le atua o lo tatou galulue ai e faapena lava tatou te so o tauau mo tatou olo pitovaa faatasi le galuega le alii ina ia mafai ona faalu pea le upu o le atua ina ia manuia le tino keriso ai maise ia o le whanau o le atua lea lau tatou iai le vaenga o le uli ia leo ua tolu sefulu ma le 5 minute te ai le itu la sefulu ma le lua tonu au te ora nei ia mea lo iai le ofisa tu tonu al tatou o nanga toi ofa lofa ma fata lofa atu i le pa ia maulunga o Samoa i ona i tu tele ma ona i tu taulangi ia ma i ona ao se i ona ia i le suafa manu ma lo ke riso le suafa o fa manu longa pe ona i el tatou au tu nei vai ngole aso tali tonu o Yesu le fa manu longa ia vi ele tu ma ia por PCA le tinu moni fa maoli a pas na le tali tonu lava o le tali tonu tau lava o sa fetalainga o te ma lo ai ia vi ele tu ma ia ke le pe o le tasi le upu le nei le au kevisiano ma le au fatutua e le si kevisiano o le tu lo nei tae o leva ona galua i tonu haranga ale tua ai le o ia ke ia la media ka o te tonu amen o la ia le kevisiano le te tonu ni ele tua ni tae a le upu le e ka ua ke le upu le tonu le fio pa ia le tua ni ele vai voler fa pertania ia e ka ko fa pertania believers ia ke le upu amen e tu fa mana tu mai upu le ia te oina te mai mo mai ia o le tangata lotu o le ona le tua fe ala wana e te ngalu e tonu o ngalu le tua ia o ela o tangata te tonu ia mo ka ko uma pas amen e ma ke le pule mo ka ko uma alleluia la fu kala ale tu spa ia sai foi so o Yesu e ka kom ia ia o si foi tangata na o ai tua ma o ku are ko foi mai amen o le mele ta o le te tonu o isi te tangata ki ngā wa ai wa venga me wa pena e pe fa aloko lua alleluia ia le te tonu e ia le te tonu ia o le taua la pe o le mele o ma fa tala tu fa pe o le te tonu o Yesu le fa maloro alleluia le anga o le autu le o le fa autu e foi po kala me te mama tua po pasta fi o asi singa inga se fa to amen ia e mani e foi un kala pasta amen i lola o le ale to inga se le e mauai ala sunga o le tama po tina po le uso po tu fili foi fai ona mai mata mai nei po kala o no winga na o o te loa le ko nga se le o ke mauai ulo alleluia amen pe foi pasta le foi mai fa u talanga e pasta o asi singa e nga se factor amen o lo winga pe yo se nga se o le o ma ku ya pe o causa nga fu pe o nga mai longa le pe o le se fu e foringa mai o Yesa o lo sunga o le le kari la ko nga mai va pe o Yesu amen o Yesu la le mai ko nga se va pe mi ele ai o tonu fo le fe pa ia le tua pasta ele kasi ko nga se le ko mi mi ele fa pe vo le ona e si tangata foi le scafa ka ifa pe a yelo se vai ngore tino foi le o mai scafa ka tu
tulou nei taeao ava pe o le tangata e se vaenga o lona tino ho i le ua mai ia o whapea leo kaka ai ngar paunga o le mai ai wa ai foi le si tangata soifua kulou ngi kaeao ke wa ai o le makua i kingo le leia le ai ma se mai o le kingo wa i ma ngai ar kingo le ai ma se mea o lona tino e mai Aleluia. ai ke loa oi ele vai ele mai nei mai to ngata ngata fa pena ka ku kili do le mai kingo mai le mafau mai le ama Aleluia. la nga lua vai nga fa ele do ha ko kingo ma nga va ko le ola le ola ai tanga le sina nga ke vai tu ai kingo malo si ke loa le skipsia no ko anga ko lengi ma nga ia lo mo tino fit lo varo la o mo ko i mai o ma fofo o mo ko i mai le anga o le loko Ni ele. o le ara ko nga mai nga mo mo te ngata foi le e loko le anga e loko vale o vai ele nga le tino ai o le loko ri si mea o la mo ko i kumu i mea le ka o nga se fa ko Ele. mai o le loko, mai le mafofo. Ele loko fa mangalo. Ele ia ke ia le mea o le loko alofa. O le mea la le a hui le o le kurou ngi ka o le whaikakala. Kasi ngā mai. O le pepelo, kasi ngā mai. O le palawale, kasi ngā mai. Ke vai e pon ko i ma ngai fit o le kingo. Ale loko o makua mai pe o le winga na pasta ko le ko fa so ku le vaenga o le fa mai o ngasi fa to kasi la ia ngasi le fa ko vai ku ko vai ele fa nga vai o ka ko maka me la nga le o ma fa ia tu o le tai au ni nga o Yesu o fa ngo fa ma lo ngo ko nga mai ka penga le mai le loko o langa le loa o ka ko maka ia le loko ala mako ia fa inga ferwa i mai ke leo maso le loko ia o le mako ale ska ngaka le loko fa mangalo o mako i loko ika me fa pena o Yesu la le wa pe o le va vai te lo tamata foi le fa malolongo el kingo o ngase fa pikola pe o ngase ngai le fenga ko lo e ke fiu e ave ferma ke fiu e ave ferma mai ku ave ele mo e fo mai matangata akama mai ko ngase fa pe o ngase la i fa o tala i pasta ngase fa to o ai la le fo mai ka ke ave ia pe a fa yo wa le nga ma va ku ai lo family to ko me le se me wa fa inga boy ba o le ya le ni a mai ku mai ku po ai ke ya le mo mu fuala o ai lo le loko ele lo fo mai o le loko nai mai mo me o le ika i le uso le loko fa mangalo o ko inga ngase le ka fa kala la ki ku pas mera ne ka o ngase fa to ka ke fiu e ave fo ma ele mo fo ma nga o Yesu e malo lo nga o Yesu fo la ki fia le awala e malo lo e ko nga ngase fa ko ba pe e pe o la ule to e so ni ku pasta ele tu le chaya o le si mea o le matau tia o le fa malo lo nga le kai peila le o ka ko malam lama mai ko ina ngase fa pito amen o le mako e le kai nga o mare singala le kai le ku mai le fe pa ia le tu tu o la le si mea o le e tau na malama ia fa na o le tu o le e ke le foi fo mai ese fo mai o ma fo fa fo mai o ponga i fo mai o mai masani hoi al fo mai la
Po le al ko inga mai. La ke sila fia Me sila fia mai fo mai de. Yeah. Amen. Oi sa lu. Langa o fo mai le nga ye faita ta. Ye faita ko Hallelujah. Ele ai ala se o le tino tulo o le anganga o le mafofau sila fia le fo mai le wa wala le o le fo mai nga ke fa malo nga ko nga se fa ko ma so os ko nga se ile kingo o le mafofau ma le anganga ya fo mai sa o basta ka ko vai le fo mai de nga kasia ya le sa mo o fo mai o ma fo fa o fo mai faku o fo mai mata o fo mai nifo ko fo ka kai maranga parte play me o ma ele foi nga sa ulis fo mai fix le makaka lis fo ma que o lo que fue el macao si ahí vi el macao pe la ko al fo mai ole fo mai foi le ole ni fo ya ole mai ma fo fa mira ma ko ile fe kaubia ko ile fe kaubia ta o tele vai ngale after fo ile o na le tu no o pokalami amen la nga po le ala mo ko nga se itato o na o Yesu litali ole ngase po ngase fa to wa fa tu ina ye tato pokalami ina ia awone ia te tato melo le tato tali tonu o Yesu ole fa malolonga amen o fo mai pe tali tonu o Yesu ole fo mai sili ele ma ia kele wai afa pe fo yo le mai mo me tato ai va ia nga ke sila fia o lo ngase na ko baba yo wa le singa se ole muri luo o mai pasta o mea umanga ka o mai o le ngaoi lua o le ifo kupua fasio tangata o le ika i sika o me o vai le keli hallelujah ai kasi ala ka malolo mai mea amen na Yesu le o ka ku oilo hallelujah la ko kari kongu ye o ye o ye o le fa malolo amen ya wa ko ke fiu ka mesela ka bi o mere ko fa ku le o tangata ko le mai loko amen ai vai i tele o ke siano ki mo le play ele ai ma se me fa ingo dino fit ma le lei ai ka ke lo o la feroi ama ko i mai ya ko i mai ya le loko ko i teti ele foi ka wa ai ka ko mak mai ki mo ya ka ke lo ko bolo ale ya pesa mai o o le kingo ka lo mai kingo kamanga le mai loko ke vai ko ala ferro e mai ko kingo le leia le loko e sa o ka mai o le loko pe o le si mai maka ukia le o lisi o tangata soli ua matutua alo mafana o faifana o fana ala mau ale ngase le olfua kasi nga ma me pasta o le va ko le ku mo le fio ma pa ia le tu amen o le mele nga fio ma isu e sa una se ka fa malolo na ta amen la nga le polonga la fa nga satan e ko nga ma isi hallelujah le kumu gemi le nganga ia ngai ki si de fia oi ia lo ngasi fa yo ngai ke fia vole ke ao maka la Facebook kasi nganga se mga mier fa malolo mai fa malolo mata ia fa malolo maka hallelujah lava la moi awa lava la moi ke ala ki malo si lutino
Vave lausu ya unga vave lausu ngaluenga. Amen. Ia ai fa pe ko kiki au e maka no Facebook. Me va problema. Ia uma ka o corona i. O ela le mas fa pico. Mas é maka i lo tuna na. Amen. O le pulmão ia no meio da faço. Ia, morning fa mau. O pe le va i tanga ta foi ma fa fonga kingo. Pe mai nga kingo. Aleluia. Aleluia. O mo fa kingo manga va ku le ku manga va ola. O meranga le ku. Amen. Ola ele ma fa fau. Malenanga. Ia le lo le ka. Ore ma ko ma i o ka ma ka ma ko ma fa. Aleluia. Praise the Lord. Ai mele o le ika. O le loko fa mangalo o le loko le anga. Tau lo fea. Le ma futa mai su ngol fea ngai ia tia fa. E black le loto. Ia. Ia sa le pasta. Ia no foi mori mu le mai foi menga. So. Sa le ia. Vai. Le sta. Ioi. O lawo rush ale lo e ke u Soli tu la fu. Ia, mai ke u o la venta, wale ke u mai mau sui fuses. Amen. Mai loko, mai mafofo. Ele o ele file mu. Aleluia. Ele o ele file mu o Yesu ele loto. Pa pela ka ko ia ka ko kuria ngar mai ki. Ai ngalo ia ka ko. Resiva e morgino na mo ko mai. Aleluia. Loko. Me ala ngai fifo mai filo family doctor e siaki o. Que le o que manga kuala fesa o come mo ma mangkua fa makaranga loko en mara. Pa mai yaso ya sa ila le pakele wa ku fa fo sa mo ni kula sa mo fo ni ku ai fa o ngai que le lo pico ngai sa lo ko en ma o ila le fo mai o China ma ya fiu ka pelo mero fa ko fiu ave fo mai le mo fo mai Amen. A mai i fa mai wa ku ko me kas a mai ko foi ku fa mai a mai ko wa ku fa pe ngai le malo ro le lo ma ku Amen. mai o lo le wa me ya pa ke wa mai kasi ar ki kilo pa ke le fa mai wala nga fa pe ma o ke le lo ko le e fa singolo i pa ke me fa e usu ka o mai kai no morsan e ke ku foi le sami pe fa wa ku ka fa mai foi le sami ngai fa manga le kai le ka mo manga va le ale sami va veo o vai me no fai ta ta le tu ele pero vinga ngara u ka pa mai kasi ar ki kilo pa ke le lo mo fa mai ara ngai mai o ke lo ko le pasino no i pa ke le mai fai ia e usu ka o mai kai i le sami ku ho male fa vai le sami ai fa sanga me sa sabi ai ka mo ma ngava le e fo male e la sa ka Aleluia. o vai na me ngalo lo le mai le So, meu lo coreano. Ai kasi aqui kilo pa ke. Ara nga mai o kilo lo coreano. Mai da ele foi no mo family doctor. Amen. Ale mo o le mo ka ka le tu. Amen. E manga ia ke nga ka le ke ngalo ke pa. Pa makala ho i ko fa lo ya so ko le ki i China ele que ngale fio a mai do fio o mai do fio mai ko o ai de mal ro lo mo wa ve lo ya pa ke kasi aqui que lo pa ke e ala ngai mai o ke lo coreano yo sea o mare mo ka ko uma Aleluia. o e que mal ro lo corma o yesu Amen. Kali Yesu.
ka koleo ye sumo mai ka pena ia lunga lo apa fukinga ulu me ka pena ma fu me ya o ngole loko ma ko ideanga le loko mendi le loko fa ma halo kasi nga ba nga o le ka le me lai lai ku wo ko sa ka ni ma fo ia mai umi ya ia bi ia Falo, mau basta, mai que lá tá le cuido com a vovó de bem galo que mai aquele wa mai o tini e fai go fia kasi vai o fo mai o e que gum ia olha lá fora minha ela conhece kasi vai fo mai o coru acho que ele cai Renga mangiso maola ole lafa le. Ol ma ai atu la ngale sa ta ua ile miele ilungo penga ta fa ilangi wa wole fu atas ile mo kala vo po wole fu kas yo ka bi kamai tangata matutu ko inga maroma wa o makua ile ai se fe aule ai ngai fa ia male aso mo fo lungo penga fa ilangi anoi male po ako o aku ka me ke se me ai o fa banga va mai ko inga po lo ma wele se me ai o fa e se me o nga ole ai kasi la le mo se nas kasi na ma or ma ka ko pe mo fa un kala e basta e la po kala me le ka so e tu la las vi ele ya sa mo la tunu pe ya o tato po kala me le ni yaso asi singa ngas fatto ia le uma au na tuai ono le toto ngia o le tamaya fiu ia aula na por kala me le ia le uma ka va to nei time ia wala u fa fonga mai foi malau mai mo mai ina im faiona fa malolo ina tato malawa mai ngase fatto ia lo afa ina tato wa ia be ia le lisi le nga ku foi le tamaya le tin ia e moni fa maoni a sera ia sa o finge vai lo o lo matua vai lo o lesi me fai unha fo ia ngase fai sa playlist foi le o pese lotu pese fa le anga ia ki fa le fai ala yo fe awala ke pese ile le o le to ke fa long ho ya oli lo to mai ke le ko ma fa e for ko ingala ya o ko ingala le fenga lo nga por lo ma kwa e sil me le lo ma fa o ke we ma sa lo fu wo ere ano lo ma kwa e fa ka wo ma o mo lo ma kwa ngase ma fa ia ke le na ngase ko ingala ya le tu ni ta ya o le tato po kala me le la tato nga e to ya se singa ngasi fatto ke le ya so le ko ngasi mambo ma ifa pito ka wonga fa malolo ina ma ye tato wa ya ka ko wa ku ska ko peseleskas ka ko mailo ya uma ka ko wa nga ilo le ile fo tato ba se ngasi ne ya swa aleluya si wa mai ni ta ya lue mai ai le o le li e o mangal pese le o mai malolo ele tua oh happiness and joy it's in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends are gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on a sea of this love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of this love.
It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights of love. Now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell you I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. Hallelujah. I'm free as a dove. Hallelujah. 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 Siva mole atua. Alele manga ia mo mole. Oli le li ima. Sia ile li. Ile ia se mea la maua I fotato ile tele o ngase ngase ia. Ia. Wa I sola ese ia. Sola ese el popole, sola ese el masalusalu. Ia. Alu ese le ita. Ia. Alu ese le loto le fa mangalo pea. Ia. Ai pese le o le atua. Ia, natu leua tai tau no me tatu ainga. Ia, fatalo fatu I sumo I whawhiangainga mo tō whatua. Mai se le pa ia lasi o Samoa. Ia, I le tuno keriso. Ia mwhai ona mafuta mai leiva ainga o le aso. Ia, tatu pokalame ase singa I ngasi whatua. Ia, pei ona ia ouli o sta tasi. Leo tatu iai. Ia, o tatu tusi naua I lunga ma tatu au tu. Talitonu o Yesu le whamalolonga. Folaua ai ngai le o ngā saminga wai ai. Amen. E ke mā losi ai. E ke mau ai lea le whamalolonga. Amen. O le talitonu. Talitonu. Ia le tua whatalofa atu le sunga I le whawhengainga ia Asera. Ma whatua ia Fowina. Ia, whatalofa atu hoi le sunga I le whawhengainga ia Iose. Ma whatua. Amen. Pese no whaalo. Whaftai lawa na kuta mai. Whatalofa atu le sunga taitai. Sunga ia tui maunga. Wha seve. Ma pasta. Ma lua nei aso. Ia le li. Ia me se fwoi sunga le whiau ia tia whau. Ma futa mai me kone. A longa lue. Fului si ai langiteli sui whaftai lawa mafuta mai talofa pou sunga le atua le lia au ia mai se le tina ia naia ma le whanau mafuta mai Amerika Samoa sunga ia Jay Brown ma lo le ngā lulue whamanuia le atua au ia kawa lima mai ia mo le oli leli e ko uru e se inisi ma I whapiko lo o lo polonga I pea lesi o lo amo ai lesi ia karua lele Iyo. Ole karuela le
le sao le fo mai o le ye Amen. Hallelujah. o ala var au mai al fo mai la var au mai ai su ma ta yo na su ta si o ko lu fu wa ta ba mu ya la var au mai al fo mai ma mai o to mo mai o to mo e tinga ina ma mafatia I avema o sei si fa makalanga o to mo e tinga ina ma mafakia I ma Yo, ska ko ka ifa le nga. Ka se fulu ave nga. More than that. Ala ba ako ko. Yo ko mai ka. Ola le ko la fa ma mai Yesu. Hallelujah. O ako e malolo ai o ko. Hallelujah. Ko e vai. Ya nga wa ka mai ngi e lu kala ma ma ku le wa le su kasi. Ma le tu ba ko le su ka. Kan jono ya Yesu. Pesia, le anga o I o fa marolo. O I e marolo ai. Le fala au baila I ma te Yesu kasi o e po fu ba. Amen. O ko uma o e kinga inga ma mafakia I mai fati ko po mai fainka. O mai la e ke. Ele wa ula le kau kara. O Yesu. O ko mai ya Yesu. Fa makala le Yesu. O ko mai ke o aku e marolo ai o ko. Amen. Ia o ko whaawa o mai ke. O ako le loko maua lalo ma le anga maru. E ala nga e mai. O lo loko wha maua lua. Ma lo loko inga malo. Mea nga ke mai. Pai ki kilo I upu ia Yesu. Wa mai o ko whakai kai mai ke. O lai manga o Yesu. E sau malo loko malo nga. Malo loko wha maua lunga nga. E a vaku whake ka inga lea. O le vai lea ke malolo ai Samoa. Pe a e sao nga ke. Sau ia Yesu. Lango Yesu le mana au ai so uma. I o ke o au e malolo ai o ke vaku ia o koule. Le wha o au le loko maua lalo. Male anga maru. O le ale vai o lo ngase ke ngase. O lo loko. Hallelujah. O lo loko wha maua lunga. Amen. O lo loko malo se kulong I ka. Ele ia ke oe, sa we ingu nang marure o ko Yesu. Sa we ave nang marure, ave le loko lea. O mai pe o mawhai o. Ele ngā re kingo e. O le mai, o le makua I mamai o ngā kai o lako loko. Ese, ele loko wha mangalo. Amen. E o ai lo uso maloko finge. Malo anti, malo anko. Ke le wha mangalo. Ai sea. O ngā o le loko e ma. Nā makua I ngase a o loko sa. Hallelujah. A whai whai se ke siano mai moa mai le kai ao mi. O le upu le mo e. O le upu le mo ka ko uma. Hallelujah. Langa kau ke mamai whapenga. A le ai wala au mai e Yesu I longo whare ma. I o ko mai e ke au. Hallelujah. O mai. Ia lai ke anu e whai pere. Lai ke anu e whai pere. Lai ke anu e whakau lai. O mai e iau kupe mau mea ngā. E le ai maso malolo. E sea. Langa le se fo mai le ke anu e. O vai le tala le fingi e punga koko. Anga le sao fo mai anu ia e le malolo. Amen. Ara kala kuspa ia o le se mea. O uma kua nga mea. Amen. Hei ma se malolo e kasi. I ele tu. Peila o upunga Yesu le wala au mai pe. I o ko mai e kia o ko o e kinga inga ma mawhakia I a venga. O hako e malolo ai o ko. Hallelujah. Ia ko wha o hako mai e kia o hako le loko maua lalo ma le hanga maru. Amen. O le mea ngā le mai e ka ko o hako loko. Lea o hako mai e Yesu ki sau e awe vai lea. Sau e imu le loko maua lalo. Sau e imu le maru. Amen. Aua ke koe ngua ia. Le loko malo ma le wha maua lunga. Maua mio o makua ova kui lunga wa mio. Hallelujah. Amen. Whakai kai e Yesu. O mai e Yesu.
sau ia Yesu o le ale ko inga mai ngai ke mai o le wala au Yesu o sesia te le wala au Yesu i se kalesia ko se o ko uma o e mafakia makinga e venga o mai ya o mai o mai na yo ko fa o mai ya no ko mawalalo maleanga ma ko fa mai o la o amo e mama e ave mo fi amen o le ale amo le fai ka to o le mo wa fai ka ia pela o le ko fa popo le pasta ile kama ka upua amen ile foi le tulanga le ka ko haleluya mo ka ko uma la mo ke mi ka we mo ka ko ka penga va ai fora per ka ye amen haleluya awang i ya ka ko le me we le va penso o ka manga si file au se va ai ya ngamo ngai ki ma lo kuskusi di mama e fa masingo fuores haleluya Vaya oi awa e malolo ko e malolo alu mafo haleluya le se me ke pole fuores e malolo fo ia Yesu e ke kakalo moris ka kala ika ya e ke fa mangalo ris ka kala ika ya haleluya o Yesu la mai ele me ka o fa malolo nga ko basta haleluya ia mo ka ko ia me se ole ko e fa popo amen ia le tua mana ia o le maule ana si ia mai mata ia le suma tasi fa pe do suma valu wa ia ai mo no le pe al bele sa ta tal no ai le tele o avenga ma mafa o le o ngase ia le fe wa i matato amen le si me le wa fa manatu me le ngang pa ia ho le o isi tanga tau to tono fa finga lo Vai ha pe ai ke fia la ngol benga o me ngai fa inga fa inga lo ngai lo ilo ko lo ko lo ngai lo ilo a toi e la fana ye wala si fia ka alu mo tamatai kasinga ngas kasinga ma la fa so ko akal ka le finga ele misi so le ko akal ka le finga ale lo e me la fia le finga lo sai le mai la kasinga ngase fa pito e ka uma fa sa loto mai tato amen taona fa mano lo mai ia tato lo ia ngase fa to ia ia one i polonga tato le ala ma ia maule ngasi ia ma ta yo le suta si fe polo su malvan ia le ia se o le forma ia le nga le o to mo e tingai o ia o le tani mo ngase uma i le kingo le loko le mafofau o le nganga o Yesu i le forma i mea uma sa o le loko ko le inside out ia mai ai ko o le loko e o i mai o tino e mala malama le Yesu ia ila le ki ia ia mana ia tao tatus ia no wale fu tato tai ia ka ola e ka ki kala ma ia le ta auto nei vai ngole e te le tala le pasta o fiala vo ia le ngata fu nga e ka ke o ko mai o le tala masani o amini o lo na fa longo e foi ma ia le kalesia ke viso ma o ke siano ma fa tua o le au pa ia male au peli ke le so lo fa penga o ka ko haleluya ia ai e a nga foi dia o le wata au mai o Yesu la ia o ia o le fa marolo tai pela o le tala le tai pe o le tala na ile fine puna toto amen o leva aquele nga mai fingi fa mai se fulu lua ka usanga mai fingi o se ke mi basta ia
a fai sfuru mua tau sanga o ka maua me le loko le whamanga. So le fai au kapa so le Hallelujah. a singe ia leo le tino. O le puna toto lenga mai e tina le alo ngala pala ko le pepa pe sfuru ka sanga o ka maua me o le loko le whamanga. Pe se fulu lua kausanga o ka whai arenga oi ma le lua ma le ifoi kupua o le pepelo pala wale o le tau a tane even lava o le ava i matua o le ava i matua taramu o le kala le whiompa ia le tua ma le sosongi le kai hongi o ngai ke ma makua e ma ia e lule ava i lute maamalu tina. Hallelujah. Ai fia manga ola e ke ola umi lunga la rangini fo i mai le tua mokako ia e ava la i luka maamalu kina. O mi e leo waso. Sau ia Yesu, le ava la Yesu. Sau e mai lau avenga Yesu. Sau fesu ia e lu avenga ma Yesu. Mai alo mai nga Yesu, ai vako Yesu lau kala mai. Hallelujah. Fengo fia kala mai. Kala mai la ngai kasi fel kala ngai le kala ele fai makala ele si vai asu. Ngara kasi aki wa lo maloma. Hallelujah. E ke lo kala mai Yesu. Ele kongia. Ele fa nga voice au ka community service ka. Le ai vakfua. Vakfua. O kongi dia tantoni. Nga kongu. No vakfua lo karvai, mai kai kongu ia. Mai malolo ko era la ke alu fa. Amen. Amen. Ia. Ya fa tau tus ia. Amen. Ia. Vai fa tau mai la lu ngai fo ipu ia pe ia. Pe ono Hallelujah. Ia ta fa so hoi nga o mai le fo ipu ia. Ka o moli ko ia le tala le ia. O le tala wo silfia o mai o kisiano mai o fa ko. Le ua ma mai hoi le ono po la mele a pasta fi. O ele le ka o ka ia ku ia le. Ia le asisinga i Hallelujah. Ni tai fo ia ora ta fa tau sa mai le tas tangata o la salo le Petania o le aia Maria malona uso Marita o Maria fo i lea na uu le i le manongi ua so loi fo i ona vai lona laulu ua mai lona tua ngane o la salo ona ave lea o le feau a ona tua whawhine ia te ia ua whape mai leli i fauta o lo o mai le ua alofangia oi ua whaafufonga Yesu ona whapea lea o ia o lene mai e le iu ina oti a ona o le vi inga o le tua ina ia vi ia ai o le atali i o le tangata ua alofa lava Yesu ia Marita malona uso a toa malasalo ua whaafufonga o ia ua mai o ia ona nofo pea hei lea o ia e lua aso i le mea sai ai muli ani ona whapea tuai lea o ia i ona so ia tātou toi o i utaia ua whai mai ona so ia te rapi na seisa ili nei utaia e whetongi a te oi i maa e te toi marima tu e iai ona tari atu leo Yesu e leo a se furu e ama le lua ona i tu aso i leao a whai e sawani se tasi leao e le tau suai o ia aua e vai o ia le malama o le nei la rang a whai sa wali se tasi i le po e tau suai o ia a wai le ai se malama ia te ia ua whetala i atu ia upu a e muli moani o whape atu o ia ia te i latou o lo moe la tatou o la salo a e o te alu e whawhangu ia te ia o na whapea mai lea o na so leli i a whai o moe ia e ola o whetala etu Yesu i lona oti, a ua lātou masalo ua whetalai o ia i le taoto ma moe. Ona tau tino atu lea Yesu ia te i lātou ua oti la salo.
O te ori foi ora o tō ina mo o le iai, ina ia o tō tani tonu mai. Ai ta tō o ia te ia, o na whai atu leo o tōma, o le na ingoa ia ti tumu, I lona au uso, aso, ia tātou o foi, ina ia tātou o ti whātasi pahia. O atu Iesu, o na silafia leo o aso wha o ia I le tuma mau. Ua vāwala lata petania ma re Jerusalema. Amen. Pe se folu ma le lima o se tātio lo la vā. Alleluia. Ia, si kama ka ufu, pe lalo suru ila si maua le foi pule ia le tā. E tote le foi o iutaia o atu ia Marita ma Maria. Ina ia whamawhanawhana ia la ua ono la tuangane. Ua whaalongo Marita, ua mariu mai Yesu. Ona alua I lea na te whaftaia ia tea. A ua nofo Maria I le whale. Ona whapea mai lea o Marita ia Yesu. Leli I, ana e nei, po ua le oti lo tuangane. Ai uilawa I lea, ua oiloa o mea uma e te whatonga atua I le atua. E fua ina mai e le atua ia te oi. Ua whetala I atu Yesu ia te ia. E toe tu mai lo tuangane. Ua whai mai Marita ia te ia. Ua oiloa e toe tu mai lava ia I le toe tu I le aso ngata anga. Ua whetala I atu Yesu ia te ia. O au nei o le toe tu ma le ola. O le whātuatua mai ia te au. E ui lava ina oti. A e ola lava ia. O tangata ola uma o e whātuatua mai ia te au. E le oti lava e o I le whāpapau. Po ua e tani tonu mai ea I le nā mea. Whai mai le o ia ia te ia. I oe leli e ua o tani tonu lava. O oe le riso le alo le atua. O le mariu mai le lalo rangi. Vai foi le upu le o tantonu. O le fesini ia. E foi le Iesu ia Marita po ua karikong. O le mai lea. Po le tuangane o Maria ma Marita. O le woki. A tonu le ua e whaalongo so o ai lea tala. Ai o le winga foi le ama tamu fai foi le e famtala tu ma skipi mai tele o foi upuia. Ina ia maua le ango le upule ma te tamu fai atu le upule o le tani tonu. O le tani tonu o Yesu le whaamalo. Amen. No ai wena ie. O le nga fe au ko sau. Alleluia. Ua ma. Amen. Ia au I le tamile o ia Yesu mauna so. I le pe ka confuse ai so o Yesu. I me ne fetala Yesu. Amen. Olai fa mai olai moi. O le la sa we fa fangula le la kovo. Ai fe sili mai foi so o ia moi e koe ola. Ia fe se tangata moi Amen. E ka wan koe ala me pa fa pe olai moi. Alleluia. Ai ole oki la, oki lo, io che ne la si. Pe koe ola mai pe le koe ola mai. Pe ole winga la na ole. Ale ala o mai lo la Yesu I le fale. Le ala o tu lo ia le situ fine o la salo e fa ia Yesu. Mai o mai ma wepa e fa pe ke ngi. Anga e nge mangu e whapenge ola ia sio kuang. Ai vai whelei I tala noanga Yesu ma Marita. O le ka whamai rene I ana e nei po ua le oti lo tuangane. Ai ui lawa I lea. Ua oi loa o mea umai te whatonga tuai I le atu. E fo ina mai e le atua ia te oi. Pamailore Yesu foi pu e lusu marto. O fetara atu Yesu e toe tu mai lo tuangane.
o le ua mention e Yesu le pule o le koe ku. Amen. Ai o le fesili. O ngā lele mention e Yesu le kaimi. Ma le aso. E koe ku e la salo. O le u whaku Yesu. E koe ku lo ko hangi. Marita e koe ku la salo. O longa whalawelawi. E leo ilo e pe a le kani mai le ko fingi. Ma ngai o lang kani. O lau ngai loa. E koe ku la salo. O ngai lo foi. Le kaimi e koe ku o la salo. Praise God. O le ale kaimi le ilo e marita e koe ku o la salo. O le aso ngaka anga. O vai kaka yutai o mai saurae. Mala ko ao. Hallelujah. Mala ko ao ngai koe ku ia ia yukai ma mai saurae. Ile mera le ka o le aso ngata anga. A o le upo Yesu ngake le mention e inga se aso ngata anga po ngei po kai au. Hallelujah. O la o whekalai e ku Yesu e koe ku. Mafua mai sea. E whamauia i lano i upo Yesu. O mai o a o ngei o lea. O le koe ku ma le ola. Amen. O longo winga o Yesu. E mawhai e anga koe ku oi ngei. Ngei e le aso. A le wo fai kau ko fa merkara le a Marita. I oi Yesu. O ke loa e koe ku lo ku ange. Ai koe ku la le aso maka anga. O lo winga fa karikari e le lope la ke o dia pe le aso le. Vai a le no e. So le tau tai fa finge le fo ma. Le tau tai le fa finge Yesu. Even though ngake I lo Yesu le anga faia va venga. Le anga faia mea umala. Ai lo lang fam kalanga faia Yesu. Yo Yesu e moni. Ai toi tu o ye leso matanga longo winga. E le I complete le tali tonunga ato to fa fine ya Yesu. Ya Yesu. E ma faia Yesu ko fa ku mai e kai mi ya. Amen. Me konguanga. O le si me e falling mai e le o tali tonu wa. E le o tali tonu wa ia Marita ya Yesu. Pe ka kilo I le kanoanga le fai. Le si me manga ia le tinu. Paka ko va ingi I fai punga fai tau. Ngati leie Yesu le fatu ngola san. Nga kongua. Ai se fa tali tonu tangata le tali tonu. Amen. Amen. Se makoi fa ali tu ya Marita. I am. O a le toi tu ma le ola. Amen. O le si upu manga ia Yesu le tua I le tala le. Le fa pe foi po farua. Wa mai o lofo e te fa fonga mai e te au e leo no upu ia Yesu ai peita I o fai atu ai ona o le motu o tangata o lo o vanga vangai ina ia tari tonu. Mea nga renga fai Yesu mea. Amen. Ina ia lato tari tonu I lato ua e awina mai ya. Wa vele mea nga renga Te le Yesu mea. Eoi. Ngo inga le se mea fon mea le o le ono sa. Fa malo lunga le tua ia te oi. Amen. Po le ngase ngai ke mo ai. E le kaimi. Aua ke fiu e ke kakalu. Amen. Aua le fiu e fatonga. Amen. Aua le fiu e fafitai. Ai sea. Le anga o le tua sa ua le tua longa kai. Amen. Ka pela le ngaluenga Yesu le fai. Ngati le Yesu le. Le fatunga o la sa. Se ia mako I fa pupulu. Ma fa tali tom. Marita. Oa Yesu ke riso. O le toi tu ma le ola. Amen. Kasi nga mea le pongi sai. E le o I pe fōringa mai vole le pasta. Pe o lai le anga fo le tari tonu po le manga fōpa pe o se pe o feta. Amen. Lana I upo Maria le Marita le fai e fo le o iloa e o le atu le tu e kani mai a. Ai ngalo ia Marita o Yesu o le kua e le tino. Hallelujah. Ele ala ma se singa le mea foi le
pe a whaalaka me ia kako. I lo Yesu, ai ke le masangi a Yesu. Ma ele te tonu. Lale wingo tala, e ke masangi lo li I whaola. O le kaimi ai ke ole koe, ke karikongo I whaamalo lo e. E se la lo I lo, e se lo masangi a Yesu. Whainga I lo Yesu, yes, we all know Jesus. Oi ole, toi tu mo le ola. E le masangi a Yesu. E le o ato alo tali tonu. O I o lo whaamalo lo. E ele. Pe ole tele ana o tangata. Wa kako wa vai leo pe sa o lo sono. Pe le tat foi le mafo o marita. E ai su e fuala ia pe foringa mai vole le o ele o karikong. Amen. Io. La leo fa mai Yesu e koe kulu ko ani. Ai oso mai marita oso mai koe kulu so ngata. Mamau ke le mele ka. Mamau e mele o. A como foi o la sa il mele o la towi. Yeah. E Judea ma Israel. Ile koe kunga o le no isa e marita koe kunga. O ke karikongu le sa o inga ila ko. Pat ele o mala ia marita ia Yesu. O pe e kusa ma saunoanga Yesu. Ele le sau mai la lui. Wa ma Yesu wa o le tu mo le ona. Hallelujah. No vingo kai ninguém ia. Yeah. Pe o isinga manga yo o le tala foi le ka fai ka. Hallelujah. Wa vela ye. Le fas fai ka le ona ka pe mai le o ia ti yo e le o tan tonu lava o le ke riso le halo le tu o le mari mai I le la rangi vai se foi fa punga ia. Amen. O le amarita le manga yo fetale tu Yesu ia te o nei o le to e tu male ola. Amen. Ko e po rufu lima. Amen. O le fa tu mai ia te o e lava ina o ti ai ola lava ia. O tangata ola umai fa tu mai ia te ele oti lava e o ile fa va ka se la le o pule o mo mai Yesu I. Amen. Le pule ka o fa tu. Hallelujah. O ka umai fa ko ia mawala ko le o la ka va. Malolumo. Ia. Amen. Ia. Ia. Saurore la lole. Ka mai la lole foi upu e tolu tasi o tangata yuto tai foi sai le fali mai ma fana ia te ola to wai atu ia Maria o vai tu I lunga maru I fafo ona mun muri atu leo ila to ia te o fa pean o le anu ia I le tunga mau e tangi ai. Hallelujah. Ta ko vai fengo o ile ka te fo ka ko samo. O le mele o le maliu o tangata o le ainga. Ai o mai uma ko ia ainga o mai I mele fai maliu. Amen. Hallelujah. Le ai tupu ko I tato nganu uma. Mera le o kupui. Le o kiki lo ku ainga le o ku lunga ma Maria le. Le o ku lunga fa pera ko ai la alu ku ma mau kangi. Vai I mafofongo o Judea ma Israel. Hallelujah. Le ala fa me fu e tolu lu fa mai le ala o ia Maria I le mea. O Maria I le mea sa Yesu o ai mai ate ona fa pa o mai le o ia I ona wai o fa pe mai le ali ana I nei po ua le oti lo utu ngani o upu ai kasi. Ai kilo la I sa o Maria ese. Hallelujah. Le pe o Marita. Aka kilo sa o le sa o Maria. Awa ai mai a Yesu sa o fa pa u o ai. Sa le sa o wifo I Yesu. Worship. Hallelujah. Ma fai ala I upu ai e kas. Anga e ngi. Mangue ele oti rona tuangane.
Hallelujah. I foi pule. Foi pula e kol o sila fia Yesu o ia o tangi, mai utaia o mai o tangisi. Ona tinga telele o lona fina ngalo awa wa atu lava o ia. Moi vai. Kangisi ai le ainga. Kanga ka uma o le ainga le o mai Yesu. Wa pala oi. O tangata le o le ainga o woki. Ia ke le ase o nga moka ko mai me fapea. A kupu me fapea le ainga a kupu le kalesia maritino ke wiso ai mafanga. Mafanga ia maftanga le kalesia. Fkamisi kan ko le. Amen. Skanga ka nga. O se kanga ka foi le amio le lei. Kanga ka ngarue. Kanga ka fai me le lei kong o le kalesia. Fkamisi kan ko le. Amen. Pe o le mele o kupui. Va ai ma ai o le sawa maria. Le sawa pe maria ia Yesu. Nga sawa fa mai anga inge mo le maria ese. Nga sawa pa ui vai o Yesu makangi o le fo. O ngore makui kui o le mele o le oki. That's a sign of worship and a request. E ka o ko ia Yesu le mela le wa sa mo. O fa mo la lo Maria. Me foi le. O ka ko ki complain le tu pe a kwai me fa malo lo nga pe le fa malo lo ta to le tu. Ma ia o le kala le. E vai le e lo fa fini. E se le o mai le ngo mai e. Sau lesi ma le loto le talton. Ai sau lesi wa fa ma wa lalo. Sau worship. Io. La tol vi inga. Pe fa malolo, pe le fa malolo, pe tali mai pe le tali mai le tua. E vi le tua. Amen. E vi le tua. Poleoti, poleola, e vi le tua i meu. Amen. Ma ia ke le sau ma vi le sau. Ya. Se fini sa le au la. Wila ni kani mai ia le ba. Le kata o le na wei pasta le mai uma le ainga. Amen. Le mai uma I le mele mo sau Maria o le kangi ai ma. Are o ma fo le ainga ma ka ko le ainga. Pa pela la ru ku ma o kangi. Ai sen mele sau Maria ka. Ne ka sau kangi la lo ao Yesu. Hallelujah. Dia ale muri mai mare ainga I o fe kangi si mai. O le aka o le ainga o mare o mai o worship. Ai makuara o ki na saro. Amen. O la ua pea male lusu fai kula karunga. Nga o male o la skoi. Ia se ka ko vai pe tala. Ole tan tonu wa ia Yesu. Ia le li. Vai. Foi po tonu ona toi tinga tele o toi tinga tele fina ngalo Yesu. Ona o le o ia I le tunga mau. Mai lea. O le ana lea o tu ina fo I le mai no na ngutu. O fetala I tu Yesu ave ese ia le ma. Wa ai fela ia pasta mere o kupu I. O la o umanga kamura salo. Mankua le o fa aso. E fa aso le ngati le I sa o Yesu I. E kamu mai la Yesu I. O umar fa la o singa o koima. O le o faso. O fa. Io. O faso kanu. O manong. Ia. E vai le ai umale le mele ma retanga makama ia ke nga o ia Yesu o complain. Batali atu ia Yesu ma ia lang kati ia ko lang kalkung. Ia. Le foi la bo o mer kunga ba. O le ai fai mai ia Yesu. E ke le I lor tangata lewa o manong I o pofa le mafau le foi le fa tangata le tanton ia le ka kongo ka pe o pu le ka ku e amen ka kongo ia Yesu tali tonu le tangata le
le o Yesu fe ka we le makanga marka po mai o le lofo o Yesu ia la Salomon ku fa Amen. pe o I le masangia lo ku Yesu mo fe I fa le o wa ngai Hallelujah. o le ainga sa kele fu fa le ko mo ai Amen. Makua Maria le to fine o la salo le uso Marita nga fa malolo fo I Yesu o se ia ke mongi fiku le se ko Amen. Yeah. ai vai le ale ala wa okila kwa ngange kamu ale fo kwa ka ku Yesu ku so le aka o le mele wa makua ile ai as fa moi o le ainga le wo umanga keu ale fo kwa ka ku Yesu o le ale mele wo kupui le fa mai wo ki nga kele rongo Hallelujah. ale ngakana o le wa lo fa Yesu ya mar kai pera upu ia nga fa ka wo ku o nga o le motu tangata o lo wa ai mai le mele le nga manga o Yesu ma o le ku long ka ma ia e fai na le mele o le va venga o le va venga le mo fai Yesu ia ko fa mano lo e mala saloi ka ke le lopo le ala mai o la salo le mai po se mai o ma fo fau po se mai o le loko pe mai le loko le no ki po le kingo po se me fa pena ko ke le lo ala ngale o fa makala me le fiu pa ia le tu po le ala mai o la sa pa war me le fa mai o mai la sa Hallelujah. ai le ka o me ku spa ia po le kai pe o le mele o le asesinga ngase fa piko Hallelujah. kasi la le ngase fa piko ale ngai un oki ka ko wa ai la ile ia Yesu ka ko ka komu la Yesu la ngora mai le ngai un oki Amen. o wa ai ia ile me fa ia Yesu ko fa ku me oki Amen. le ka nga ma le nga kan ko fa ku mai o ia ko fa malo malo mai le nga mai e ka ke le lo por ma fo por king o la salo le nga ma ya wa vai dai o le foi por kolu wa fitare tu Yesu ave ese ia le ma o no fai mai le ia te ia o mareta le tu fini o le woti le li o ina manongi awa o lona po fa le ngi vai o le as fa mo mareta ia o le u fo mai wo mangongi ko e alon kuangi o kele po le ku ma le ma fa le wo ya mareta ya mo fetala etu Yesu heti pena o le fa etu ya a fai eti tali tonu wewe le pule no fai mua Yesu ya mareta la o ye mua lo na a karikum ya onga e lore ole mamalu ole ku ale fo ko mai ir ku mau ale fo fa ku Yesu ko le vai ser ma ale wo so mai fa mai le ai Yesu ole po fangi o mangongi ko ina ia sa le le ma fo pega ko ma fo kingo le Hallelujah. kasi lo alua so tangata i ku mau ole ku la ma penga le kingo se ku lo ngi yasa pat ole kala le o le tangata ia ma Yesu pe o kam fai fo Yesu le fa malolo o ia ala le fala o mai o e malolo i o ko ia le nga ka hoile o ia ole ko ku mare ola le ka kala ia Yesu ko mi mai le ole fas fo i pule ona oi fai pula le o ke fia fa ma fa ho le pas fai pule e fast food o fetarai tu Yesu ia te
Pena ole fai atu ia te oe a fai ete talitonu. O le whaarua reo fai Yesu i a marete reo pule. O le kariku. Pe o maku ua i runga i. Talitonu o Yesu le whamarolo. Talitonu o Yesu o le toe tu. Fai mai. Ona e loa lea o le mamalu o le atua. Samoa ma le o kiusiano ma le o whakokua. A kako le kai kong, e le kai kai a kako ai ma manu o le tu. Ile a, i se mea whapea. A tātou le taritonu, e le mawhai au kako ai le ma malu ma le siri ese ma le maka kia o le tu. Pea kako le kai kong. Wawa ia tonga. Hallelujah. O sika ngaka le kai kong. Amen. Wa mai ia tonga. Se longa o ke kango i o ngā vai, i o ngā mangua, ma o kango i longa i ku. O ngā oka i kongu rea. Hallelujah. Nai ari mea ngā oi, rau koe Yesu, amu ia e taritonu, amu ia e le vai, ai kari kongu mai pea. Amen. Usa peke le vai, ai kari kongu. O re ki ngā. Amu ia e lewa ai taritonu mai pea. Peka po, e rei masesi o ka kongo wa ai a Yesu. Hallelujah. Nge ia o ngā kupulanga leo kako ie, ma le karesia ki usu. Le ai masesi o ka kongo wa ai a Yesu. O le ale me le kau ke whaia. O le ka ko ke uara le upule. O le taritonu i le tato li i o Yesu ke usu. Ma le mea ngai e whaia. E le kasi se mea ngai whaia Yesu. Ka penga le whaoratanga. Mō ka ko Ka kere wa ai e. I ele tu. Pe o upo Yesu i atoma. Ai amu ia Maria ma Marita. Ngā wa ai e i o la maka. Hallelujah. Le upo le whaonga Yesu i. A whai e ke karikomu. O ngā e i loa leo le malu o le tua. Awhea. O le aso ngā kaanga. Le ai. O ngei lava. Maria ma Marita o ngei lava. E ke rua wa ai e le malu o le tua. Ke rua le whakani le aso e. E ngaka ai e koe kuma e la salu. Le o ngei a. Leo o whaia le merea. Inga ia kari kongu ai ko a inga mai uka ia uma maka ngaka ia maka mai. O lako i loa ai. Ngā au winga mai la hau e roka maka. O le aka a koanga o le mea le ka kia i. Pa. Hallelujah. Le a whai ka ko. Kari kongu. O ngā ka ko wa aia leo le mamalu o le tua. E leo le aso ngaka anga. O ngei ia. A whaia ka karikongi, ka ke wa ai nge ai aso nge. I le malu o le tua, lea ka ko ke au aunga e, mo ka ko karikongu e. Ia pasta? I ele tua, le ua, na malama whai, utato po kalami. Le utato i e whai pe fast food. O i le tauto, i le autu o le tato faso. Tato asiasinga i ngasi whaptoa ni aso. Alleluia. Ina ia o tātou I loa le mamalu o le atua. Pasta, whai upu lea e whātasi le sosopo mai ai. E pēr nei sau noa, o le tala ua lausi la fia e lau ke wisi anu. Amen. Whamele e whaupe whasu matasi, o na lātou ave ese leo le maa I le mea na tuu ai le woti. O na tepa e leo fofonga Yesu whape atu lo utama ai, o te whaaftai atu I ate oi. A wawa e whaafonga mai a tea. Ia la whai tau tupe mai whaalua. O I lo foi, e te whaafonga mai a tea ue lea unoa. Ai pei tai ua o whai atu ai, o na o le motu o tangata, lea lea sa e tāua. O loo vangavangai. Ina ia tali tonu I la tou, ua e a wina mai a. Alleluia. Meira whai pei whasu matolu. Ua ia whetalai atu ia upu, o na alanga le o ia ua leo tele, leo ngō winga I le whaku Yesu, pasalo. Sai whafo. Alanga, leo tele,
no winga makua I alanga Yesu mavala La salo. ioi sau Sau I fafo. Pi fa penga se leo mavala. Wa fa mo alanga. ioi Amen. me le fa koe fasu malfa o na alu ai le I fafo le not o fusfusia o na vai ma o na lima I na tanu mai Hallelujah. o fusi fo'i o na mata I le solo solo Amen. o na fetalai atu leo Yesu ia te ilatou ta tala ia te ia I nā atu ia e alu o na talitonu ai lea ia te ia o iutaia e toa teli Hallelujah. o I lātou ia na o mai Yamaria I na ua lātou wa ai atu I mea ua whaia Yesu a o isi o I lātou ua lātou o atu I le au farisaio ma tau atu ia te I lātou mea ua whaia e Yesu now ka koe fo'i lai fasu malkasi lo ke mga ai koe le la sam up le tatou la tatou le lau sunga e wha mai al tatou por kalame nei vai ngole aso fe mai Yesu le waenga ia a vai se le ma pe o vai aku ka ko lau sila fia mare tala o le ma afe le ile ma o le nguko le kunga ma o ile kukui o Maria Marita o le au Iutaia ma Yesu e winga la utala fui le tino e le fa pe fa la utala ia va ese mai ai le ano moni o tala le ngo Yesu le fetala ia va ese le ma le lo po le von fia salvo fola salvo ale fa boy ala wa ngai ia Yesu e ma tu le wa mai tatou le pule ma le mana tatou te tau tala ai I le tatou fa malolonga ma claim tatou fa malolonga e me Yesu ava ese le ma e pe o se ata foi le mai o le ale mea ngai polo kala wa ai wa ele ilo a Yesu le kukui le wale kalikongu ai le au Iutaia Mari o io Marita me le Yesu ava ese le ma ia ngala ko Yesu fa fe kai wa vai nga mua fa fe tai le li fa o le lontama ai sea le anga le fai mai Yesu so se kai mi ia e tatalo to lontama e tali mai e fa fonga mai le atua o se aka ma se fa tai inga le mo tato o lo mo ina se ngase au ole fiu e fa ftai au ole fiu e fa tonga au ole fiu e vala au I le atua na fa malolo al galuenga le fai Yesu inga ia fa kali kongo le au Iukaia o le atua na au wina mai o ia Maria ia o le matautia I o le mele pa ka vai fo ia I le revelation on tala le matautia o le kuko Yesu ale e fa kali le waenga ia po le ale nga yo inga Yesu e fa ai mo fa Yesu lon tama ai sia o ngole moto tangata o lo vangvanga inga ia fa kali kong kangal makwale kali kong wara o Iukaia Yesu Amen. e ile si mele la lo ile tinu o le kafe ka winga inga ua ia fetalai atu ia upu ia la salo e sau I fafo ma fusi mea umalawa sa tanu mai e ona lima ma ona mata mela ia tatala ia te ia ina ia tu watu ia e alu it's amazing o lewa ngafia sa o loko ia la salo mayonga ngase mayonga ma atonu voyolo e ngisi o kako ainga o fia sa o loko nei kai wa lewa ngafia sa o loko lewa ngafia matala ia le ai La fusia solo maka. Iyo. Ia la tu ia le tama ia e ke fa mai ainga le ka ta upun le vai ngale aso tatu asia singa inga singa se fa pitoa ia mo o le aso sa mo Ia fa tai pasta. Ona le wale wata fa ulu tala ina ia le tele na mention mai ala umana fa malolo la salom wala Yesu sa
ole mela e mari ni tala ko le fa mai ona tan tonu o ele o iutai e atangia mai e mangu ka inga wa ku fa mafonfanga o kari ku wa ka ko le inga o o ele o la salomo ku va fini amen e ya le tu mare anga ku sa mo pe ku ku mengi o maliu me va pe e ku ku mo kwa inga o Aleluia. Le ya le sta ta la ku ye o ma va ku la so ngi ya le ska ka la ku ye o le cheme pe le fa mo la ku ye o e ai o ine ai o lo Yeleli. Ora ba ai la fa yu ma pe o le winga le ku le tau fa ma fa fo e sa o fa mtalanga o le kene nga mention mai ko mu Yesu ya Marita o Yesu ya Maria kai ko mu a fai kai ko mu e te vai mamalu le tu a fai kai ko o le ko ku ya ro ko ngi o ku nga Yesu ai fa o so mai Marita i mai o kai ko mu ko ku mai la so nga ka Ada so ko mention Yesu i go vala o fa ku Yesu e sel ma ai o so mai fa mai un mangungi le fa ko mention Yesu le ko ke fa ye ku e ke o ka ko fa mo Yesu le pu le te le ka mo ngala ko fa ko Yesu le fa ko fa ko ma ai ya ka te foi la o Maria le fa yu pu ina ua saloko ma koe kula salo ma kalai o nga o le ata o nono tanga Aleluia. o le ngoa ngā ko i mai ma mea whapenga mai o le kingo mai o le mafofau o mai o le loko o le usa loko Aleluia. le whamekana le aritus ma mai o kende o i tai o kariko o isi ka ngakare i le si group o e lua ko inga audience lei o kangaka karikong makangaka e foringa mai e re karikong le nga o ka ui farusaio Aleluia. mea inga nga va ai nga fai Yesu kasi la le mea nga umar mea ia ai la malama loi te e fasioki ala sa fasioki la sa mafua mele prefe ka uma le ta le mangai o se o nga le kalani mo ka ko le tine o ke viso male o ke visiano male o pa ia male o fa ko male o peli vai le kalani paule o le ka ya o ki fa lua ka ko mo le nga o ki ko ku le ko fa mo kala mai la po le ali un ola sa al mangai o kalani le nga o ki ki ko ku ia ra mo winga ko o kifo Amen. o winga o si ko ku o la sa ko ku ile aso le ka kala ia le ka kala no ko fingi ko ku le aso nga ka ia le mas ka nga ka fa pe nga o le tu no le fe ko pa ia le tu se skala pe o kana ia o le ki a ko o lo ka ko ka ko mu le so o ia o le fa malolo ka ko karikong awa ka ko le karikong e ka ke mama ia ka ke o ko le me o ko le fo mai po fingere mo war pun koko anga le sa o ara ka aru ye ele malolo mai se fulu lo ka usanga o mau le mai le anga o le puna toto ai nga kari komo la no ngaro ko fa mai wo fa ifo ia ya ke Amen. o le se me o le se fa mo o le se kupe Tu. o ma ko nga me o ma ko ka ma wa inga ale manolo o mai fo mai o mai fa pele kupe o mai le fa ka ula iku o mai e ko nga ma fala li ma me ma kupe Aleluia. eu ai me ai o ka i au fa pele ma o li nga Aleluia. ai le ma se malolo ma wa ai fa fikai le kinga una toto ni fa mai mo fa ifo ia ia ki
kauang nga o pai e ku le ku pa nga o malolo e. Amen. O ofu Yesu. Hallelujah. Fa kua la i kako. Kako kari komu le kako line. O ia o le li o le fa malolo. Fa feo kako pai e. Kako pai e le fa kua. Amen. Langa kau kere o koe wa ai e Yesu. Mai le ai ase si o ngā kupulanga ngai mangeke. Kako ngā wa ai e Yesu. Se i wanga ngā leo ngā kupulanga le fa mkala mai kuspai. Au kako. O le kau ke kari komu i le whatuatu, kako ke wa ai le whakukua, kako ke pai ai le whatuatu. Ia Yesu le. Neanga o ia o le whamaruru. Ma Yesu, o a e kari komu me ke, o a o le koe komu me ola. Amen. O a o e maroro ai o mai, o a o e maroro ai o au ko koe o ni whai pere mangi, mangi kusivili mangi a. Makakai whamere whio pa ia le tua whamai e leo i leo kama. Amen. Au warangi o ka koe o iei. Leanga uma i au kupe ma mea ave e la uringa ai kere maruru. A leo e whafonga mai whanongongo nge yaso le polkara. A se singa i ngase whapteo. O aire kari, o Yesu. Tari tonu la ia. Ai se pai ma Yesu e whamaruro oi. Ia ili le yasu. Ona ole tatou taimi. Manatu ia ole a whangata me i tatou pōkalami le yasu. Te tonu ia wa whamanuia atu le nganga ole tue te oe. Maua foi se wha marositino whale nganga neitu na yasu. Ia e ala i ase singa i ase whapitoa le yaso. Ia ai o le a whaere te tanu. Ia e whahi ua e tātou pōkalami le tu la yaso. Hallelujah. Tātou tatalo. Lo mātou ta mā o le rangi. Hallelujah. Whaftai kele mo la upu. O le upu mo i mātou uma. O le upu mo lau e kāresia. O le upu mo le tino o ke riso. Ina ia mātou tani tonu pēa i au awhionga, mātou tani tonu pēa i lau upu. O oe ole toi tū ma le ola. O oe ole alii o le whamarolonga. Ta mātou te le maua se whamarolonga i se isi lava mea. Tau lava ina ia mātou tani tonu i lau fia. Awa oe a lea na e whetalai. Ia oto o mai ia te oto uma o e mawhatia matinga ina i a wenga. O au e malolo ai oto. O laua fio mātou te atu e. O laua fio mātou te malolo ai o te mātou te talo ne tu la reaso. O ai seisi o le tino keriso. O lau e ka le sia. O whapena o na whaata oto lia i mai o le tino le nei. Mai o le tino, mai o le mawhauwhau, o le loto o le mātou atua. Ua nā o oe lava mātou te maua ai le whamarolonga. Ta maua mātou talo ia pai atu iai, lau upu le leitu lao le aso. Mātou te tatitonu mu whātua atua, e alu atu ma le mana lau upu i le afiafi nei. Lau upu lea o lo iai le whamarolonga, marolonga uma, ma le pule. Pai atu i au tangata, pai atu i lau e kāresia, pai atu i le au whaatua tua uma i le neitu la laso. Ai mai se foi se tina, se tamā, se talavou o alo ma whanawiti. Ai mai se o ainga o lato fia maua se whamalolonga mai lau o fio. Tamā iau ngala upu i le afiafi nei. Ia mātou teritonu i lau o fio. Ua nā o oe lava. O lo iai le whamalolonga no mātou atua. Whamaloloio nei o mātou tangata, e maise nei o mātou mātua. Mātua lo whapena o na tapua ia whaiva. O alo matama whanau sa mo te tonu maota ma lawa lo mātou atua. Ia o atu iai lau whamalolonga. Le ngata i lea ta mao lau au whainga luenga. Ma o lato whaletua. Ia o atu iai lau whamalolonga. Le tino o le loto ma le mawhauwhau.
ai sili o lau whamalolonga whalenganga ia o ona mo lato whaletua. Oe o lo lato ui o ina pea le upu o lo malo o lo mato. Hallelujah. Tama se upu o matau tala i e nei tu lau le aso o le tonu ma lau whaafonga ma lau sila whama. Whamangalo mai ma ua o ona. Whamanuia foi, sunga le li pule, whamanuia nei ala ata ma nei ala televise. Ma lo whapena ona mo moli e tuai lau whiau ma lau upu. Ia i turu in umo nei la rangi lo whapena ona au ma wai o nei o mātou tangata lo mātou atua. Ia luatu ma le mana, ia luatu ma le whamalolonga lo upu i nei aso. Whamangalo fo i ma ua te ma, i lo ngoi Yesu ma talu wala utu i nei. Amen. Amen. Oh, ia. Mule atu le nganga whaftaitele le tatu wainga, ia i lo mafuta mai ni wainga le aso, tatu te talia ina le upo le tua, ia walfa malolonga le tua, ia te tatu umalawa, masi fo ia manatua le au auna le tua, le sunga ia thiu, martina ia hana i lau talo, ia wale au aunanga i le li, fa il malosi tinu, ia sili le loto ma le nganga, ia wale tatu ngalulu e il ngaluenga le tua, Ola tfoi whaafta i tele i au auna le tua i lungo penga te whailangi, ia maise oso se tafa nei ke lopelo e whaafonga mai ai, ia i leanga leo le tua i whonga toi o le nei aso, ia o le tatou pokalame o le aso, ia o le tatou whailaunga, le sunga i le tamawhai au, ia i liafi e sera, ia o le ai ia tapena ina le upo le tua mo tatou, ia ona so mai leo tatou pokalame o le lao ai le tupu mo oe malo ainga, ia le tula e lima, ia o le tatou taulanga fiafi o tapena ina, le sunga le whawhengainga ia fiu, ia ma whaso solo toi lava, ia i le a fiafi. Ai mani a tele, lau whaso saunga nei aso, manuia tiute ma whaiva, lava singa o lo whenga iai, ia si o tatou atunu, ia e maise o mauta malawa, ia e mai a tau nei, ma le tamai a le atinu, malo fo mfulu, ma ua te alo lofa tele mo to uma, wha manuia mai le li, ono Yesu, amene, ma amene, ma amene. Yesu e, ilau kulelea, utatro te tele. Ilo ala fale au sapai ainei, tatua
fama